IFM News. Lawrence, go ahead. Nagturong iti grupo ananaganan iti Help the Kids iti Barangay Guerrero, Dingras, Ilocos Norte iti pagdangan iti maysa a pamilya anakurapay iti Barangay Guerrero, Dingras. Daytoy ket kalpasan nga inikandapay iti tulong ni Mrs. Lorena Galibo ken kastapayan iti cash iti nasa lugar mabayan iti programa da Sugod Bahay. Basar ti report dagiti kameng ti Help the Kids sa team ket napandang imuna kinita iti pagdangan ni Mrs. Galibo ket ditoy anapanek ni kanda amabalin isuna atulungan ditoy anagyaman ni Mrs. Galibo kadagiti pannakabagi iti Help the Kids. Malagip ati grupo a Help the Kids ket idadaulwan ni Mrs. Fedancel manipod manipod iti California ngem isuna ket tubo iti Barangay Barong Dingras ati kalikagom na ket iti tumulong kadagiti nakukurapay. Proud to say Idol Bernard Bear nga may saakmat nga miyembro iti Help the Kids. Sumot lang. So self-serving dito nga report mo kasta. Idol Bernard nga Ano ba yung dito Help the Kids sen? adan ti 9 months na Idol Bernard. Ay, ubing pay. Oh, ngem adot na tulungan na. Adon Idol Bernard. Nagturturong kami jay barong basta ito yung part na iti dumaya. Adan to dati time na nga makimerge nakto kada kayo at Sige, idi ko kat si Sishak lang nga dati tinulong nga ubing idi ko at jak gayam kaya nga may saak ka deta ano nakadudot accounts na kasain at ang narigat mo dito nagdonar da from abroad kasi ipakita aming nga resibo kasi mo at very transparent na mo at na makatulong lang kadagiti pada tayo nga marigrigat. Sure Idol Bernard, Okay. anytime ibagakto kan ni tita kang tawag mi, Tita Ay, Fe. Tita Fe. Tita Fe Dancel. Okay. Barong. Taga Barong Dingras. Makimerge doon ni Berong. Barong and Berong. Ayan. Nakasursuro mo. Dito nga ubingan na yan. Okay, Para go. IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aramen.